Oke, selamat malam, selamat berjumpa dengan toko kami Berdikari Variasi Rancakek Dangder. Nih kondisi toko kami saat ini ya, masih ramai di jalanan ya. Nah, ini kondisi toko kami ya. Kita lembur day, alhamdulillah kedatangan motor X-Max untuk pemasangan sirine patwal, klakson denso, lampu sorot, jalur slider, spion, dan yang lainnya mungkin nanti ya. Kita masih instalasi. Kalau udah selesai kita sebutin satu persatu dan kita coba. Ini kondisi toko kami saat ini ya. Silakan yang mau mampir, yang mau merapat ke toko kami Berdikari Variasi Rancakek Dangder. Kita masih buka. Salam jumpa dari kami Berdikari Variasi.